Ырӑ вӑхӑт сӑваплӑ самант пултӑр сире, хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, телевизор экранӗ умне литературӑпа театр, музыкӑпа ӳнер тата тӑван культура пулӑмӗсемпе кӑсӑкланакансене йыхравлатпӑр. Эфирта «Ӳнер тӗнчи телеальманах». Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсем кӑҫал Испанири Бургоспа Португалетта хулинче ирттернӗ фольклор фестивальне хутшӑннӑ. Тӗнчепе паллӑ пултарулӑх ушкӑнне Испан ҫӗршывӗнче тахҫантанпах пӗлеҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, ҫавӑнпа тӗрлӗ уявсене чӗнсех тӑраҫҫӗ. Пиреней тавралӑхӗнче кӑҫал пирӗн ансамбль улттӑмӗш хут пулса курчӗ. Малтан пирӗн артистсем Ҫурҫӗр Испанинчи Бургос хулине ҫитнӗ. Тӗрлӗ халӑхсем хушшинче фестиваль кунта кӑҫал 41-мӗш хут пулса иртнӗ. Анлӑшпа Бургас пысӑках хула мар. Пӗлтерӗшӗпе Испанири малтанхи тӗп хула пулнӑскер. Бургас Кастили тӑрӑхӗн никӗсӗ теҫҫӗ. Темиҫе ӗмӗр каялла Кастили регионӗ Испание хӑйӗн ятне парса чӗлхепе культурине никӗсе хывса ытти халӑхсене пӗрлештерекенӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та Испани историнче Бургос питӗ пӗлтерӗшлӗ паллах. Малтанах пире фестиваль ирттерекен вырӑна сцена ҫине илсе ҫитерчӗҫ. Артистсемшӗн репетици, сцена яланах пӗрремӗш вырӑнта. Кун пек самантсенче ансамблӗн пултарулӑх ертӳҫи Юрий Васильев тӗплӗн йӑлт пӑхса тухать. Кам мӗн тӑвакансемпе паллашса, сцена ҫинче мӗнле ҫӳремеллисене тӗпчесе артистсене юрлаттарса ташлаттарать. Сасӑ кӑларакан аппаратурӑпа ӗҫлекен операторсем, фестиваль режиссерӗсем ертӳҫӗпе канашлаҫҫӗ. Пысӑкрах хуласенче те, пӗчӗк хуласенче те фестивальсем Испанире пӗрмаях иртеҫҫӗ. Тӗнчери тӗрлӗ халӑхсен фольклор ушкӑнӗсене пухса илемлӗ концерт ирттерме питӗ кӑмӑллаҫҫӗ кунта. Темле тӑкаклӑ пулсан та ун валли укҫа шеллемеҫҫӗ. Бургасра кӑҫал тӗрлӗ халӑхсем хушшинчи фольклор фестивалӗ 41-мӗш хут иртет. Хӑйсен вырӑнти ушкӑнсемсӗр пуҫне тата Кӑнтӑр Испанири Валенсирен килнӗ ансамбльсӗр тӗрлӗ ҫӗртен ултӑ ушкӑн пухӑннӑ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ, Эквадор ушкӑнӗ, Эквадор Кӑнтӑр Америкӑра вырнаҫнӑ ҫӗршыв, Чехири Прага студенчӗсен ташӑ ансамблӗ Кӑнтӑр Индири Гуджарат тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ ушкӑн тата Мексикӑри Колима университет студенчӗсен ансамблӗ. Халӑх авалхи чиркӳ керменӗ умӗнче вырнаҫтарнӑ вырӑна сцена патне пухӑнать. Тӳттӳритсем янраса уяв сасси кӑлараҫҫӗ, параппансемпе литаврӑсем ҫапаҫҫӗ, ертсе пыракансем уява пуҫласа яраҫҫӗ. Куракана кунта питӗ хисеплеҫҫӗ. Концерта чӗлхесӗр ҫынсем валли те ятарласа ертсе пыраканӗ сурдо мелӗпе куҫарса пырать. Испансен халӑх ташӑ кӗвви болеро янӑрать. Ун меллӗ ҫеммисемпе тӗрлӗ халӑхсен ансамблӗсене пӗрин хыҫҫӑн тепри сцена ҫине кӑларса куракансене паллаштараҫҫӗ. Сцена ҫине вырнаҫтарнӑ пысӑк экран ҫинче хӑнана килнӗ ушкӑнсен роликӗсене кӑтартаҫҫӗ. Унта пирӗн Шупашкар та пур паллах. Чиркӳ керменӗн башни ҫинче фестивале хутшӑнакан ҫӗршывсен ялавӗсем вӗлкӗшеҫҫӗ. Вӗсем хушшинче чӑваш ялавӗ те. Чи малтан концерта чех ансамблӗ пуҫлать. Чехсен ушкӑнӗ ӑсталӑх енчен питӗ пултаруллӑ. Вӗсен ертӳҫи ташӑсене ҫав тери хӑйне евӗрлӗ лартать. Чехсен ташшисенче хӑйсен халӑх хусканӑвӗсем тӗп вырӑнта. Ҫак вӑхӑтрах кашни ташӑн хӑйӗн тӗп йӑла никӗсӗ курӑнса тӑрать. Чи пӗлтерӗшли, вӗсен ташшисем сюжетлӑ, унта характер хӑйне евӗрлӗхӗ курӑнать. Паллах, чехсен оркестрӗ тӗрлӗ инструментсемпе пуянни тата унта професси енчен ӑста музыкҫӑсем пулни вӗсен илемне питӗ-питӗ пуянлатать. Ҫакна та асӑрхаттармалла. Фестивальсенче нимӗнле фонограммӑпа та усӑ курмаҫҫӗ. Кашни ушкӑн хӑйӗн оркестрӗпе хутшӑнать. Чехсен каччисемпе хӗрӗсем питӗ хитре. Ташша питӗ ӑста тата вӗсен хусканӑвӗсенче савӑнӑҫпа юмор шалтан тапса тӑрать. Хореографи ӳкерчӗкӗсенче чехсен професси витӗмӗ питӗ вырӑнлӑ. Халӑх ӳнерне вӑл пӑсмасть, пулӑшса пырать. Jeden sedí na praseti, ten druhej zas na seleti a ten třetí na pravým koni. Малалла уяв сцени ҫине испансен вырӑнти Кастили ансамблӗ тухать. Авалхи испан ташшисене кастаньеттӑсемпе шакӑртаттарса ташлаҫҫӗ. Ташлакансен аллисенче йывӑҫран касса тунӑ авӑрсӑр кашӑк евӗр музыка инструменчӗсем. Арҫынсем те, хӗрарӑмсем те авалхи ташӑсене испансем пӗр пекрех ташлаҫҫӗ. Ытти халӑхсенни пек хӗрарӑм, арҫын хусканӑвӗсем текен япала вӗсен ҫук. Чӗрне вӗҫҫӗн тӑрса алӑсене ҫӳлелле ҫӗклесе ташлаҫҫӗ вӗсем. Ытларах шӑпӑр сасси кӑларакан тӳт-тӳрӳт кӗввипе е оркестрпа пӗрле пӗр-пӗр солист юрлакан кӗвӗпе ташлаҫҫӗ. Кастили испанисен костюмӗсем питӗ илемлӗ, ытти костюмсенчен самаях уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Акӑ тепӗр ташӑпа тухаҫҫӗ бургас испанисем, тӗрӗсрех каласан Кастили испанисем. Хальхинче вӗсем хула ташши ташлаҫҫӗ пулас. Кунта вара арҫынпа хӗрарӑмӑн харпӑр хӑй ташӑ ҫемми курӑнать. Ертсе пыракансем чӑваш ҫӗршывӗ ҫинчен каласа параҫҫӗ пухӑннисене. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамбльне сцена ҫине чӗнсе кӑлараҫҫӗ. Пирӗн артистсем Аххаяс юрӑ-ташӑ сюитине кӑтартаҫҫӗ. Аххаяса хор ушкӑнӗ юрласа ташлать. Пирӗн Шӑмӑршӑ, Тутарстанри Ҫӗпрел, Ульяновск облаҫӗн Чӑнлӑ районӗ пӗрлешнӗ ҫӗрте хӑй вӑхӑтӗнче питӗ анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ ҫак ташӑ. Унта ӑна Владимир Милютин хореограф ташӑ ӳкерчӗкне ҫырса илсе ансамбль валли хатӗрлесе лартнӑ. Ӑҫта кӑна курман пулӗ хаяса пирӗн артистсем ташланине. Европӑра та, Америкӑра та, Кӑнтӑр Хӗвелтухӑҫ Ази ҫӗршывӗсенче те, пур ҫӗрте те тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӑмӑлпа йышӑнаҫҫӗ чӑвашӑн чуна хавас ташшине. Валенсия ансамблӗ Испанин кӑнтӑр енчен ҫитнӗ. Валенсия автономлӑ ҫӗршыв. Вӗсен хӑйсен чӗлхи те пур. Ансамбль ушкӑнне 1998 ҫулта йӗркеленӗ теҫҫӗ. Авалхи ташӑ валенсисен ытти испансен евӗрлех. Репертуарта вӗсен хула ташшисем те пур. Вӗсен хӑйне евӗрлӗхӗ костюм илемлӗхӗпе вӑйланать. Костюмсенче валенсисен авалхи хула профессийӗсем курӑнаҫҫӗ. Ӑсталӑх тӗлӗшӗнчен ку ушкӑн питӗ илемлӗ те хӑйне евӗрлӗ. Испани ташши тесен тӗнчере пурте пекех фламенко ташшисене аса илеҫҫӗ. Чӑн-чӑн испан ташши, авалхи хусканусем вара тем тесен те ҫакӑн евӗр ташӑсемпе ҫыхӑннӑ. Ҫурҫӗр Испанире те, кӑнтӑрта та ташӑсенче стиль пӗрпеклӗхӗ нумай. Бургас фестивалӗн сцени ҫине эквадорсем тухаҫҫӗ. Эквадор ҫӗршывӗ Кӑнтӑр Америка континенчӗн ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнче вырнаҫнӑ. Эквадор сӑмах испан чӗлхинче экватор тенине пӗлтерет. Эквадор экватор ҫинче вырнаҫнӑ, ҫавах та Анд ятлӑ сӑртсем ҫинче пулнипе вӗсен ҫӗршывӗ ытла шӑрӑх мар пулӗ. Куратӑр арҫынсем, тумӗпе вӗсем кӗтӳҫӗсем пулас, йӗм пӗҫҫисене вӑрӑм ҫумлӑ тиртен ҫӗлетнӗ. Сӑрт ҫинче экваторта пулсан та сивӗрех ҫав. Эквадорсен ансамблӗ чӑн-чӑн фольклор ушкӑнӗ. Кун пеккисем пирӗн патӑмӑрта кашни ялта пекех пур. Эквадор ушкӑнӗ хӑйсен Кетту ятлӑ индеецсен юрри-ташшисене кӑтартать пулас. Хӑйсен историре пулса иртнисене, хресчен пурнӑҫне. Сӑмахран, Эквадорта вӑрӑм ҫумлӑ сурӑх ялан нумай усранӑ. Тата кунта банан тӗнчере чи нумай ӳстерсе сутаҫҫӗ. Бургос тӑххӑрмӗш ӗмӗрте чӑмӑртаннӑ хула. Европӑри ытти ҫӗрти пекех кунта та тӗп вырӑнта кафедра соборӗ, католиксен чи чаплӑ та пысӑк чиркӗвӗ. Бургасри собора мӗнпур 300 ҫул хушши тунӑ теҫҫӗ. Хӑпартса пынӑҫемӗн ҫурт тӑвакан архитекторсем кермен стильне улӑштарсах пынӑ. Ҫавӑнпа та ун илемӗнче испан готики, французсен барокко тата ытти витӗмсем курӑнаҫҫӗ. Шалтан та тулашӗнчен те кафедра соборӗ ҫав тери пуян та илемлӗ. Тулашӗнче вӗтӗ скульптурӑсем питӗ нумай. Вӗсене Библи сюжечӗсен калавӗсем тӑрӑх тунӑ. Христоспа апостолсене кӑтартакан скульптура кӳлеписем сахал мар. Шалти интерьерсем кунта темиҫе пысӑк зал, темиҫе алтӑр пуянлӑхпа тӗлӗнтереҫҫӗ. Залсенче историне кӗрсе юлнӑ чаплӑ та сумлӑ ҫын скульптурисем сахал мар. Вӗсем вилнӗ ҫын кӗлетки майлӑ выртаҫҫӗ. Пӗр пысӑк залра йывӑҫран касса илемлетнӗ лармалли вырӑнсем хатӗрлесе вырнаҫтарнӑ. Кунта хулапа ҫӗршыв ертӳҫисем, политиксем, ун чух вӗсем пурте монахсем, пӗрле пухӑнса калаҫнӑ, йышӑнусем шутласа кӑларнӑ. Европӑри соборсенчи пекех кунта та пысӑк орган, тӗрлӗ трубасемпе янракан музыка инструменчӗ туса лартнӑ. Испансен йӑлипе органа кунта та кермен тӗпелне вырнаҫтарнӑ. Это тоже оригиналы. 1919 ҫулта ҫак керменте испансен наци паттӑрӗн Сид Кампеадорӑн тата унӑн арӑмӗн Донья Хименӑн ӳчӗсене урӑх ҫӗртен илсе килсе пытарнӑ теҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ артисчӗсене чаплӑ чиркӳ тӑрӑх илсе ҫӳрерӗҫ, гидсем унпа ҫыхӑннӑ истори пулӑмӗсем ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Фестиваль йӗрки кӑткӑс та хӑйне евӗрлӗ. Концертсем кашни каҫах авалхи собор умӗнчи сцена ҫинче иртрӗҫ. Программӑна виҫшер ансамбль хутшӑнчӗ. Чӑвашсем концерта валенсисемпе тата индисемпе пӗрле ирттерчӗҫ. Ансамбльсем концертӑн икӗ пайӗнче ҫирӗмшер минутлӑх тухрӗҫ. Малтан валенсисем хӑйсен авалхи мӑнаҫлӑ ташшисене кӑтартрӗҫ. Вӗсем хыҫҫӑн индисем, Рангсагар ташӑ фольклор ансамблӗ. Инди ҫӗршывӗн хӗвеланӑҫ енчи Гуджарат штатӗнчен ҫитнӗскерсем Гуджаратти тата хинди чӗлхипе юрлаҫҫӗ. Ташӑсенче вырӑнти йӑласене тытса пыраҫҫӗ. Вӗсем чӑн-чӑн инди хореографи тӗслӗхӗсем. Каччӑсем хӑйсем, хӗрӗсем хӑйсем уйрӑммӑн ташлаҫҫӗ. Ку ансамбльте профессиллӗ артистсемпе пӗрле ытларах хӑй тӗллӗн вӗреннӗ ташлакансем. Тӗп вырӑнта, паллах, профессионалсем. Гуджарат штачӗ Индире чи пысӑккисенчен пӗри. Унта 60 миллион ытла халӑх пурӑнать теҫҫӗ. Хӑйсен программинче артистсем ҫак пысӑк халӑх культурине кӑтартаҫҫӗ. Оркестрта Инди инструменчӗсем, юрлакан солистсем. Уйрӑмах Инди юрӑҫисен пултарулӑхне палӑртас килет. Пирӗн артистсем хӑйсен пайне Патӑрьел ташшипе пуҫларӗҫ. Ун хыҫҫӑн хор артисчӗсем Ухинкел юрри-ташшисене кӑтартрӗҫ. Вӗҫӗнче яланхи пекех пурне те килӗшекен Линка-Линка савӑнтарчӗ Бургас кураканӗсене. Концертсенчен пӗрне Бургасра хула театрӗнче кӑнтӑрла ирттерчӗҫ. Фестиваль хӑнисемпе паллашма ытларах ватӑ ҫынсем пухӑнчӗҫ. Бургас театрӗ ӗлӗкхи керменте вырнаҫнӑ. Кунта оперӑпа балет спектаклӗсене те ирттерме май пур. Программӑна пирӗн артистсемпе пӗрле Мексикӑри Колима хулинчи студентсен ансамблӗ хутшӑнчӗ. Анчах та ку концертра ташӑсем пулмарӗҫ. Юрлакансемпе оркестрсем тата инструментпа калакансем хутшӑнчӗҫ. Тӗрлӗ халӑхсем хушшинчи конкурссен лауреачӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Алексей Васильев баян каларӗ. Куракансем виртуозлӑ баянҫӑ ӑсталӑхне хавхаланса йышӑнчӗҫ. Чӑваш халӑх юррисене Иван Николаев юрларӗ. Мексикӑсен оркестрӗнче калакансем хӑйсемех питӗ илемлӗ юрлаҫҫӗ. Тӗнчипе паллӑ юрӑсемпе оркестр хайлавӗсене вӗсем ҫав тери ӑста шӑрантарчӗҫ. Хӑйсен юррисене вӗсем испан чӗлхипе юрлаҫҫӗ, ҫавӑнпа куракансем вӗсене ӑнланса питӗ кӑмӑлпа йышӑнаҫҫӗ. Бургас испан историйӗпе кӑна мар, этемлӗхӗн Европа историйӗпе те палӑрнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулсенче хула ҫывӑхӗнчи сӑрт патӗнче ҫӑраллӑ метр ҫӗр айӗнчи ҫӗр хӑвӑлӗнче пӗр миллион ытла каялла пурӑннӑ этем шӑмшакӗсемпе пурнӑҫ хатӗрӗсене тупнӑ кунта. Ҫак археологи материалӗсем Европӑра этемлӗх пулса кайни пӗр миллион ҫул иртнине ӗнентерекен пӗртен-пӗр хатӗрсем. Тӗнчери чи пӗлтерӗшлӗ археологсем кунта халӗ те ӗҫлеҫҫӗ. Бургасра вара чаплӑ музей уҫнӑ. Унта ҫак специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Музейра курса ҫӳремелли нумай, анчах та япалисем пӗрешкел. Вӗсене курса ӑнланма, паллах, археологипе антропологи наукисене кӑштах та пулин чухламалла. Ҫавах та артистсем хавхалансах курса ҫӳрерӗҫ. Ара, ҫак шӑмшаксем миллион ҫул каялла ку тӑрӑхра пурӑннине туйса ил-ха эсӗ. Ҫак музейсене ҫывӑх барта пире хӑналарӗҫ. Пӗлетӗр-и мӗн ҫитерчӗҫ? Юн тултармӑш. Вӑл кунта Бургасӑн чи раритетлӑ наци апачӗ шутланать. Вӗсем ӑна чӑвашсем пекех хатӗрлеҫҫӗ. Кӗрпине кӑна пирӗн пек тулӑ кӗрпи мар, рис яраҫҫӗ. Хӑватлӑ эрехе чейник евӗр савӑтран хуҫисем хӑнасем ҫӑварӗсенчен ярса ҫӳреҫҫӗ. Ӑна ӳкерсе илме эпӗ темшӗн хӑяймарӑм. Айда, тет. Бургас фестивалӗ вӗҫленсе пычӗ. Юлашки гала-концерта пур ансамбльсем пӗрле пуҫтарӑнса хутшӑнчӗҫ. Вырӑнти испан ансамблӗсем татах та нумайрах пек туйӑнчӗҫ ку хӑйне евӗрлӗх спектакльте. Пирӗн артистсем барыня вырӑс юрри-ташшисен ярӑмне питӗ ӑнӑҫлӑ кӑтартрӗҫ. Ку номерте Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Ольга Лукова питӗ лайӑх юрласа ташлать. Илемлӗ кӗлетки, янравлӑ сасӑ, хӑйне хӑй хускалма пӗлни куракансене питӗ тыткӑнлать. Ӑна курсан яланах каҫса кайса алӑ ҫупаҫҫӗ куракансем. Ку концертра Мексикӑсен юрри-ташшине питӗ хавхаланса кӗтсе илчӗҫ куракансем. Вӗсен ташшисем тӗнчипех паллӑ. Пӗр енчен вӗсенче хӑйсен индеец хореографи культури питӗ вӑйлӑ тапса тӑрать. Ҫав вӑхӑтрах вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте Европа ӳнерӗн илемӗ хӑйне евӗрлӗ витӗмӗпе тытса тӑрать Мексика ташшине. Ҫав вӑхӑтрах вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти Европа ӳнерӗн илемӗ хӑйне евӗрлӗ витӗмӗпе тытса тӑрать Мексика ташшине. Колима университетӗнче студентсемпе питӗ пултаруллӑ хореографсемпе репетиторсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗсенче вырӑс хореографӗсен витӗмӗ те лайӑх курӑнать. Уйрӑмах Мускаври Игорь Моисеев ансамблӗн витӗмӗ. Ун ӗҫмелӗсене Колима университечӗн хореографӗсем ҫав тери хаклаҫҫӗ. Моисеева халӑх ташшисен турри вырӑннех хураҫҫӗ. Мексика ансамблӗ икӗ оркестрпа ҫитнӗ Бургас фестивальне. Иккӗшӗ те вӑйлӑ профессионалсенчен тӑраҫҫӗ. Вӗсем юрлама та пултараҫҫӗ, инструментсемпе те ҫав тери виртуозлӑ калаҫҫӗ. Кашни фестивальте Европӑра-и вӑл, Америкӑра-и, инҫетри Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӗнче-и артистсем костюмсемпе урам тӑрӑх юрласа, ташласа, курнӑҫланса ҫӳрекен вӑйӑ яланах пулать. Бургасра вӑл хулара Эспания ятлӑ лапамран инҫе мар вырнаҫнӑ скверта пуҫланса хулан тӗп истори вырӑнӗсем тӑрӑх ҫӳренипе паллӑ пулчӗ. Чипер юл Бургас фестивалӗ малалла пирӗн артистсем тепӗр хулана, Басксен ҫӗршывне ҫул тытаҫҫӗ. вӗҫленет, тивӗҫтерчӗ сире паянхи кӑларӑм. Ыйтса пӗлмеллисем пур пулсан ҫыру ҫырӑр, телефонпа шӑнкӑравлӑр, интернетпа ҫыхӑнӑр. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ малалли ҫул ҫӳревӗсем ҫинчен ҫитес кӑларӑмра курӑр. Эпӗ, Александр Осипов, манпа пӗрле ӳнер тӗнчи телейлӗ мана хатӗрлекенсем сирӗнпе сыв пулашатпӑр, тепре тӗл пуличчен.